Ua faamaonia le Faamasinoga Maualuga moliaga e tolu sa faia faasaga ia Peter Tulaga e aofia ai le taumafai e faaoo le oti, umia o se laau malosi e le i resitalaina ma le faaaupegaina i se auupega matautia e aunoa ma se mafuaaga faaletulafono. Ae le i amatalia taualumaga o le faamasinoga i le aso, na asia lana afioga i le Tamaitai Faamasino, Tafaimalo Lelani Tuala Warren, le vasega o Faatonu, Loia ma itu e lua, faapea foi ma le o lo o molia le nofoaga po o le aiga o Peter Tulaga, e tagatagai i le vaega tonu na tupu ai lenei faalavelave. I tolaulauga faaiu o loia mai i itu e lua i le aso, na faapupula ai e le loia le itu a leoleo, le tamaitai ia Leone Sua, i le vasega faatonu le molimau a le tamaitai na aafia, e faapea, o le gaoioiga tulaga na faia, o le taumafai lea e faauma ia. Na ia taua i le faamasinoga o manuaga i ona foliga o le a tumau pea i lona olaga atoa. Ua aveesea le isi ona mata se i tulou, ae ua po foi le isi ona mata o lo o i ai nei. Na ia faamatala le aso na tupu ai le faalavelave, sa i ai se lagona fefe ia te ia, ma na ia fai foi ia tulaga, ua faamuta i i le lafaiga uō, ua lē toe alofa foi i ai. O i lea o lo o gata mai ai lona iloa ma mea na ia manatua. Peitai o le tala tulaga na fai atu ia te ia e leai se isi o laua e tuua le potu o ola i le aso. Na fautuaina e Sua le vasega o Faatonu ina ia silasila totoa i mau ua maea ona folasia i aso e ono ua maea nei o le faamasinoga. Ma iloilo totoa mau o lo o fesootai ma fua i ai mau e talitonuina. Peitai, o e folasaga le loia tulaga ia le Fau Harry Schuster, na ia taua e tatau i le vasega o Faatonu na tagatagai agai i le itu na o laua lava na aafia i le mataupu sa i ai le taimi na tupu ai le faalavelave. O lo o teena malosi foi e tulaga, o ia na fanā le tamaitai o lo o aafia. Na oo foi le folasaga le Fau i le laau malosi na aafia, lea e le i maua lava, ma e le i toe agai i ai se isi suesuega a leoleo. Faatasi ai la ma le tulaga o le tamaitai o lo o lavea, na te le o manatua nisi o mea na tutupu. Peitai la, i le maea ai o iloiloga a le vasega o Faatonu, na aumai ai loa le latou faaiuga o le moliaga o le taumafai e faaoo le oti ua faamaonia nei. O isi moliaga e lua e pei o le umia o le laau malosi e le i resitalaina, faatasi ai ma le umia o se auupega matautia e aunoa ma se faatagaga faaletulafono, na faamaonia lea e le tamaitai faamasino ia Tafaoimalo Leilani Tuala Warren. O le aso 28 la o le masina fou o le a aumai ai le faaiuga o le mataupu, ae e nofo taofia pea tulaga i lalo o le vaavaaiga a leoleo. Jackson Manutafa mo Tala Fou.